Hola amigos de YouTube. ¿Ya se suscribieron? No, ya se suscribieron. Que ya voy a hacer un capítulo de hacer la pizarra más grande del mundo. Vamos a hacerla. Que verdad lo hice, ¿verdad? Recuerden, agarren. Necesitamos todos los que tienen punta, para poder hacer esto y también los que tienen plano. Bueno, solo los que tienen plano. Nada más los que tienen plano y un rodillo. Bueno, que también los que tienen punta tienen plano, para que vean. Empecemos con la Play-Doh. Empecemos haciendo una bola con la ayuda del rodillo. La golpeamos un poco y empezamos a hacer la pintura. Uy, santa. Y que quede así más o menos. Y con la ayuda del rodillo lo aplastamos. Si ya vieron mi primer video subido en YouTube, los invito a que se suscriban, porque ese fue mi primer video subido y fue igual ese día. Y prendí la luz de mi cuarto, ¿saben por qué? Ya saben. Para informarles, me llamo Nicolás Alvarado Alonso. Quitamos un pedacito, como así, si les queda plano. Y hacemos esto. Lo dejamos así y hacemos esto al play. Lo dejamos así.
Ahí. Ponemos los dos puntos aquí. Y con esto bueno, puede ser con el pequeño o con el grande. Hacer el dibujo que tú quieras. Yo soy costarricense. Vayan Altos del Horizonte, casa 113, ¿ve? Para que me visiten a mí, que yo estoy en esta casa. No los estoy engañando, de verdad. Yo quiero que me visiten, porque me gustaría. Si estás suscrito, yo te invito a mi casa. Y ya saben, voy a hacer una casita. Acá, acá, y acá, acá, y acá, y acá. Ya hice la casita. Y ahora la voy a recortar así. Con esta vamos a recortar por las líneas que tiene. Aquí tengo la casita recortada. Aunque no le corté esta parte que me quedó mal. Y ahí está. Lo botón. Aquí recorté la pizarra, pero voy a poner mi nombre Nico para que reconozcan que yo soy. Así mi nombre empleado.
Ni vean.